Koupaia gant Laurence Lavrand. E penn-kentañ miz Genver emaomp. Echu vakañsoù an Nedeleg ha laouen-tre on oc'h adwelet ma mignoned, re ar c'hwec'hvet tri pe re all c'hoazh on bet er skol ganto, e bourk Sant-Koulm. Mall oa warnon dreist-holl en em gavout an devezh-skol-pad gant ma mignonez karetañ, Lorna. Strewet a-strolladoùigoù war porzh ar skolaj emañ an holl skolidi o kontañ o vakañsoù. Ar re o deus beajet, lorc'h enno, a lavar da Blerined, d'ar menezioù uhel da skiañ pe d'ur vro domm bennak da baboriñ, leun o godelloù gant euroioù o zud dirak tud paour aet da servijourien evit touristed pinvidik. Hopala, pegen flemmus va zeod! Techet on da vagañ dismegañs ouzh ar yaouankizoù zo dedennet da brenañ ha gwiskañ dilhad diouzh ar c'hiz nevesañ, pe gant heuliadoù skinwel a gavan droch. Un dispac'herez zo ac'hanout, a lavar va mamm. Gwir eo, ne blij ket din doareoù emgar tud zo ha ne reont van ebet eus dazont ar blanedenn. Re hir e vefe listenn ar rebechoù a c'hellan ober dezho. Ha te, peseurt prof Nedeleg 'peus bet? a c'houlenn an eil gant egile. Me 'm eus bet ur pezh gant daou c'hoari. Ha me ur chekenn 150 euro. Ha me un droderez dre dan. Ha me, ha me, ha me. Ragacherez komzoù toull. Ar plac'h pe ar paotr 'neus bet ar muiañ en deus c'hoant da reiñ da c'hoût d'ar porzhiad a-bezh. Ne ran ket van. Pell diouzh va spered eo gwiskañ dilhad cheuc'h, mont da lojañ en otelioù steredennet, tennañ poltriji ac'hanon a-c'haoliad war ur c'hozh kañval treut pe o neuial e-touez ur vandennad delfined doñv. Gwarizi ? Tamm ebet. Ma vefen-me pinvidik, n'eo ket seurt traoù a rafen gant va arc'hant. Sevel tiez, skolioù, ospitalioù, toullañ puñsoù, reiñ sikour da gouerien dizouar pe dizour, hag all hag all. Setu Lorna o tostaat ouzhin. N'eo ket diwar-benn he frofoù Nedeleg em eus savet goulennoù outi. Bez' eus sekredoù donoc'h. Penaos eo bet an traoù du-se ? emezañ. Mousc'hoarzhet he deus. Ur mousc'hoarzh laouen, ledan. Goapaus un tamm. Kontet 'vo dit ! Ur plac'h vrav eo Lorna, melen he blev ha plañsonet mat bepred. Daoulagad c'hris dezhi, un neuz un tamm re sirius a-wechoù, disheñvel a-grenn diouzhin, du ha berr va blev, disentus ouzh ar c'hib. Ront on evel ur verikennig em eus klevet tud o lavaret a-dreñv va c'hein. Ne vern ! Koupaia eo va anv, Koupaia ar beg bras a ro da c'houzout ar pezh a soñj. Klevout a reomp ar soniri. Poent eo deomp kregiñ gant an eil trimiziad skolaj. Ret eo deomp gortoz an ehan evit kenderc'hel hon tammig kaoz. Nag a draoù 'vo da gontañ dre ma'z on bet e ti va zud-kozh e-pad ar vakañsoù. Gant ar pellgomzer stag e korn ar gegin ne c'hellen ket chom eurvezhioù da flapañ gant Lorna. Dek eur eo ha ni war ar porzh adarre. Ale Lorna, kont din penaos eo bet da zevezh e Nedeleg asambles gant ar sorserez veur. Dirollañ a ra da c'hoarzhin. Ar sorserez veur, evel-se e vez graet etrezomp eus mamm-gozh Lorna, eo an intañvez rous, bet gwreg d'un noter ha mamm d'un noter all, tad Lorna. A-viskoazh he deus maget ar vaouez kozh-mañ fae ha dismegañs ouzh ar familh bet krouet gant ar mab-se, Gregor. Choaz en doa bet Gregor ouzh Lydia, merc'h ur bouloñjer. Ha n'en doa ket goulennet asant e vamm evit kas ar goantenn ar plac'h yaouank dirak an aotrou maer hag ar person, daou vloaz warn-ugent zo. Koll e renk en deus graet, a soñjas an intañvez, c'hwerv, ha n'he deus ket cheñchet mennozh abaoe. Daoust ma oa ganet tri bugel e ti Gregor e Lydia, div blac'h, Pauline ha Lorna, hag ur paotr, Maxime. Aet eo tad Lorna da noter memestra, war roudoù e dad, ha kendalc'het er memes lec'h, burevioù bras e-kreiz ar vourc'h. Laosket e oa bet dezhañ an ti-familh pa oa aet ar vamm-gozh da lojañ en unan bihanoc'h, emsavoc'h eviti he-unan. Paperioù a bet sinet evel-just. Chom a ra an intañvez nepell memestra, un 200 metr bennak pelloc'h, met kavout a ra dezhi eo ti Gregor he zi dezhi c'hoazh. Dont a ra pa fell dezhi hep goulenn. Un alc'hwez deus miret ha re seven eo Gregor evit goulenn ma vefe restaolet an alc'hwez-mañ dezhañ pe d'e wreg ha Lydia ne gred ket en ober ken trenk ar soubenn etre he mamm-gaer hag hi. Morse ne bardono an itron Rouz an droukzimeziñ-mañ. Ha c'hoant he deus da ziskouez eo hi a chom mestrez ar maner. Un anv droch dezhañ, Kersalain, evel pa vefe ar Rouzed eus lignez ar roue Salomon, niz Nevenoe, roue Breizh en navet kantved. Da vare an Nedeleg evel-just en em vodas ar familh. Deuet oa ivez breur yaouank Gregor gant e wreg hag e vugale, div c'hoar gevell Kris ha Mado evit tremen noz ar Pellgent ha devezh Nedeleg. Me a blij muioc'h din, eme Lorna, pa vez tremenet gouelioù Nedeleg e ti va zad-kozh bouloñjer, tad-kozh Marcel. Eno e vez simploc'h an traoù, ar pred ha kement tra. N'eus ket kement-se a dralala. Siwazh, ne vez nemet bep eil bloaz. Bet on bet meur a wech e ti Lorna, ur pezh mell savadur damheñvel ouzh ur manerig, mogeriet uhel e jardin. Bras-meurbet eo ar sal-vevañ el lec'h ma vez staliet bep bloaz ar Wenn Nedeleg ha kraou ar Mabig Jezuz. Plañchod koaret, prenestroù uhel, arrebeuri koad kozh-Noe, da'm soñj. Plas a-walc'h a vefe evidomp ennañ evit ur c'hoari troterezh, skateboard pe botoù-ruilh. N'eo ket ken cheuc'h va zi-me, ordinaloc'h ne lavaran ket. Met n'em eus ket a glemm, ur gambr dindan an doenn em eus evidon va-unan, pell deus krabanoù va femp breur. Ha meur a wech eo deuet Lorna da gousket ganin ha ne ziskouez ket bezañ lakaet diaes gant an dizurzh a ren du-mañ. Ne implijomp plac'h ebet evit renkañ, netaat, gwalc'hiñ pep tra evidomp, evel e ti Lorna. Ha pep hini ac'hanomp, ur wech tapet e eizh vloaz, a oar mat penaos ober gant ar walc'herez dilhad, ar sunerez poultrenn pe ar skinforn. Ne gomprenan ket tud Lorna, a vev en ur maner ken brav hag ar re a vez poltredet e kelaouennoù zo, Demeure de France pe seurt traoù, ha ne gredont ket derc'hel penn ouzh ar sorserez veur a huch bewech p'o deus c'hoant da cheñch plas ur gador-vrec'h peotramant da livañ ar mogerioù. Piv zo mestr en ti-se e gwirionez ? Reuz zo bet, a gredan, emezon. Gouelioù Nedeleg eus an nullañ tout, emei. Lâr din 'ta. Pa oa erruet ar rouzez kozh da zeiz Nedeleg he doa gwelet Max o c'hoari ganin ha gant Tom ha Chris. Gwisket en doa dilhad merc'hed, ur seurt pezhig c'hoari hon boa ijinet da ziskouez d'ar familh war-lerc'h merenn. Roll ur briñsez a oa bet roet dezhañ, ur sae dantelezh roz war he zro, ha botoù seulioù hir. Evit kaout ebat e oa. Ur marc'heger e oan-me, Chris a c'hoarie roll ma mevel ha Mado hini ur vaouez kozh. Evel-just, ne oa ket ar sorserez veur evit anduriñ ar pezh a wele. Nag a reuz a oa, ha kunujennoù ha gerioù gros. Fuloret ru ar vamm-gozh. Ne oa ket evit gouzañv ar vestoù ken direizh, a lâre. Ur vezh. Ur c'hoari bugel netra ouzhpenn he doa lâret mammig evit difenn ar skipailhig c'hoariva spontet gant fallagriezh an hini gozh. Divergont ma 'z out te ivez, he doa huchet mamm-gozh dezhi. Penaos e peus savet va mab-bihan, diaoulez, mamm dinatur ? Setu ar vaouez kozh o tiskenn gant an diri, du he selloù, kamm he genoù moan. Grozmolat a reas frazennoù difraezh diwar-benn pec'hedoù euzhus, an diaoul hag an ivern ha me 'oar-me. Hag evel-se e chomas a-hed ar pred a-jeit evel ur rouanez ouzh taol vras ar saloñs. Reut, kriz, sec'h! Hag evel-just ne lavaras ger mat ebet da vammig evit ar friko he doa tremenet un hanterdevezh da aozañ he-unan. E ti ar Rouzed, pa vez ar vamm-gozh, ne vez ket debret boued prenet e stal ar silzigenner ha pa vefe meneget er Guide Michelin. N'eus netra dreistordinal eus he ferzh. Abaoe ma'z out ganet e ouzez mat peseurt maouez eo da vamm-gozh, n'eo ket 'ta ? Met n'eo ket peurbadus ar c'hagn-mañ, a ouzhpennan, didruez va c'homzoù evel re ur plac'h yaouank daouzek vloaz. Traoù all zo bet. Klevet 'm eus trouz ivez etre Max ha mammig. Evidon-me ar ger trouz n'eus ster resis ebet. Du-mañ e vez bepred kri, youc'h, leñverezh. Trouz levenez, trouz fulor, cheñch-blev. Trouz droch va breudeur o sellet ouzh ur c'hrogad mell-droad. Kib ar bed, da skouer, a zo evito un dra eus ar re bouezusañ. Va huchadennoù-me, pa 'm boa gwelet va merc'hodenn muiañ-karet dibennet gant va breur Alan, c'hoant gantañ da c'hoari an dispac'h ha da lakaat penn ur briñsez e penn troad ur valaenn. Leun a virvilh hag a vuhez eo an ti. Met ral eo e vefe klevet tad ha mammig o tabutal pe o skandalat ac'hanomp. Sevel ur vandennad bugale a reont hep sevel re o mouezh. Trouz? Peseurt trouz? Un eskemm zaouboentoù re nerzhus? Grevusoc'h. Klevet 'm eus trouz ur flac'had, div wech. Er memes devezh? Ket. Ha ne ouzez ket petra oa kaoz oa ken fuloret da vamm? A-nebeudoù, eus an eil ehan d'egile, he deus kontet Lorna din an darvoudoù diwezhañ bet c'hoarvezet e ti ar Rouzed. Er gentel istor douaroniezh emaomp. Un digarez da lakaat ar vugale da gaozeal, netra ouzhpenn. Hag a bado ur c'hard-eur pe seizh he deus kinniget ar gelennerez. Daoust hag-eñ e oar ar vugale perak eo bet choazet gant o zud an anv bihan o deus? Un digarez d'ober an enklaskig er gêr an hini eo. Gwrioù familh, boazamañchoù a-gozh. Levezon ur c'hiz bennak, piv 'oar? Me, a lavar ur baotrez zu, gwenn-kann-he-dent ha ledan he mousc'hoarzh. Evidon-me e oa bet cheñchet va anv-badeiant. Em bro orin e oa Mama va anv. C'hoarzhadennoù er c'hlas. C'hoarzh ar plac'h ivez, leizh he genoù. Va zud o doa soñjet e vije bet graet goap ouzhin amañ e Bro-C'hall. Mama a vez implijet kentoc'h evit mammoù pe mammoù-kozh Italia pe Spagn. Graet Colina ac'hanon, diwar anv tad-kozh va mamm a oa Nikolaz e anv. Deuet da vezañ Kola. Evel an evaj milvrudet hag al liv gant va dremm. Ha c'hoarzh adarre. Ha te, Lorna, daoust hag e ouezez eus pelec'h e teu da anv? N'eus un anv saoz un tamm dezhañ, ket? Va mamm he deus kontet din e oa anv ur plac'h 'barzh ur romant he doa lennet pa oa plac'h yaouank, ha kavet brav-dispar. Un istor a garantez gwalleurus. Ha te, Koupaia ? a c'houlenn ganin. Koupaia, me 'lâr deoc'h. Eus pelec'h e teu an drocherez-mañ ? emezon. Ne blij ket din tamm ebet. Anvioù va mignoned a c'hell bezañ krennet hag e chomont brav koulskoude. Rozenn da skouer a ya da Roz ha n'eo ket divalo, Julie a ya da Juju, Isabelle da Isa, Alexandre da Alex, Maxime da Vax. Met Koupaia, ma vez graet Koupa pe Koup ac'hanon, petra 'zinifi ? Coupable e galleg. Ha paeañ, daoust hag e tenn da paeañ ? Bet frealzet, eme ar gelennerez. Merc'h ur roue ha gwreg ur roue all e oa da batronez. Daoust da vezañ santez e Breizh ha mamm tri sant ouzhpenn. Ha na koupabl na paeet ne oa, met na sur dit. Kaer da welet he delwenn e traoñienn ar sent. Hag ahont e weli peseurt neuz he doa. A-wechoù ne glot ket an traoù ken mat ha se, he deus lavaret Lorna din. Ne c'hellomp ket cheñch pep tra. N'em eus ket bet amzer da c'houlenn hiroc'h. Poent e oa cheñch sal.